Maluhod po ang gabos. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Petitions. We pray for the Church, the Pope, the clergy, and the religious, our families, and our parish. We pray for the conversion and consecration of Russia and China to the Immaculate Heart of Mary. Prayer. O my Jesus, I offer this devotion for love of you, for the conversion of poor sinners, and reparation for all sins committed against the Immaculate Heart of Mary. O Mary, Virgin and most powerful Mother of Mercy, Queen of Heaven and Refuge of sinners, we consecrate ourselves today to your Immaculate Heart. To you we give our bodies, our hearts, and our souls. To you we give our homes, our families, and our country. Mindful of this consecration, we now promise to imitate you by the practice of Christian virtues with regard of human respect. We resolve to receive Holy Communion on the first Saturday of every month, when possible, and to offer daily 5 decades of the Rosary with all our sacrifices in the spirit of penance and reparation. Amen. Most Holy Trinity, I adore thee. My God, I love thee in the most blessed sacrament. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Sorrowful and Immaculate Heart of Mary, pray for us and save us. Queen of the Rosary, sweet Virgin of Fatima, who has deigned to appear in the land of Portugal and has brought peace, both interior and exterior, we beg of you to watch over our dear homeland and to assure its moral and spiritual revival. Bring back to peace to all nations of the world, so that all in our own nations in particular may be happy to call you in their Queen of Peace. Our Lady of the Rosary, pray for our country. Our Lady of Fatima, obtain for all humanity adorable peace. Amen. Orasya Imperata, mamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtaong mo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na ginaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, day minasabutan na sinautob an sa imong kabutan, na atamano ng kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatean minaan padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini naglalawig antig initan, nagdadakol asin nagkukusog an mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na masin ka na kay kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ngunyan po, nasa ikaduwang 21 simana kita sa Sabado, sa ordinaryong panahon. Isabay nga to sa mga intention ngunyan, ang mga minasunod. Thanksgiving in honor of the Most Sacred Heart of Mary, offered by Rosie B. Asopardo Cantara and family. Thanksgiving by
offered by Tess D. and family. For the gift of life of Irving Obal, offered by Lian Rico Obal. Pasasalamat Mr. and Mrs. Marlon G. Obes and family. Sadili family. In honor of Our Lady of Fatima, offered by Antonia Chua Oy and family. Offered by Carla de los Santos. For all the blessings, offered by Gemma Isplana. Asin sa mga espesyal na intensyon, for good spiritual, physical health, and safety of my family, offered by Rosie B. Asopardo Cantara and family. For healing and good health of Ana Marie Kim, offered by Buena Obra family. Special na intensyon, offered by Mr. and Mrs. Rodel Borais. Special na intensyon, offered by Tess D. and family. For good health and of Redillas Molina family, offered by Maria Regina Molina. Special intentions offered by Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. For guidance of the Holy Spirit to Monique D. Alvarado, offered by Alvarado family. For passing the NCLEX exam, offered by Mary Chris B. Botis. For fast recovery of Elia M., offered by Paul Lay and kids. For passing the board exam of Dick, offered by Aranas family. For passing the bar exam of Mitch, offered by St. Jude family. For past recovery of Syrla Siren, offered by Carla. As in para sa mga kapahingaloan ka mga minasunod na kalag. Sa kalag ni Froilan, offered by Rosie B. Asopardo Cantara and family. Sa kalag ni Asuncion, offered by Rica Dumalaon. Sa kalag ni Orly, offered by June and Lani Rico. Sa kalag ni Tomas, offered by Chan and Libera family. Sa kalag ni Roel, offered by Almeida family. Sa kalag ni Antonio, offered by Sadili family. Sa kalag ni Eleuterio, offered by Ellie Jane Kaayaw and family. Para sa gabos na kalag, offered by Antonio Chua Uy and family. Sa kalag ni Grace Katrina, offered by Eden Conda. Para sa gabos na kalag, offered by Carla de los Santos. Sa kalag ni Ricardo, asin si Crispina. Si Araceli, asin si Nestor Sr., asin si Virgilio. Offered by Hernandez family. Sa kalag ni Virgilio, offered by Belaro family. Matindog po ang gabos. Good morning. Sa ngaran kanama, kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. First Saturday, devotion to the Immaculate Heart of Mary. At the same time, kada Sabado, kita po nagtataong ondra sa satuyang patrona kan bilog na diocese, bilog na probinsya kan Albay, si Nuestra Señora di Salvacion. Sarabay kita, sarong familia, magdulok po sa satuyang mahal na ina para sa satuya pong mga pangangaipo. Magpasalamat sa mahal na Diyos sa mga biyaya na padagos niya itong inaako dahil sa pamibi asintabang kan satuyang mahal na ina na si Nuestra Señora di Salvacion. Ngunyan mga tugang, tanganing kita gabos na uyadigdi, magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya pong rumdumon asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Isabay taman po sa satuyang pamibi sa aga, mapuon po ang bar exams. Isabay niya to na ipamibi itong mga mate kaini na magimanlugod na successful ini para sa sainda. Asinan minamaot nitang profesyon.
makamtan man lugod ninda. Ngunyan sarabay na po kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, talagkasala ako nin makurit, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa toong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagparan. Amen. Mamipi kita, O Diyos nin mga kabagsikan, sa imo ang gabos na pinakamarhay, italanhok mo sa samong mga daghan, ang pagkamuot sa imo ngaran. Asin warasan na sa pag-uswag nin kabanalan, ang mga marhay na bagay sa mo, sa imong patalubuon, asin sa maigot na pagbantay ang mga pinatalubo sa imong atamanon. Huli kay Jesu-Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Ginuno sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korento. Sa paghuna ko, kaming mga apostoles, ibinugtak nin Diyos sa huring lugar, siring sa mga hinuhukuman na gadanon, siring sa mga ipinaparada sa atubang nin bilog na kinakban, nin mga angheles asin mga tao. Kami mga rungaw, dahil ki Kristo, mantang kamo madunong diyan ki Kristo, kami daing kapangyarihan, alagad kamo makapangyarihan. Kamo mga bantog, alagad kami daing dangog. Sagkod sa oras na ini, kami nagugutom, asin napapaha. Kami nabubuhay sa gibunin sa mong mga kamot. Kung kami minumuda, bendisyon ang samong simbag. Kung kami pinapasakitan, samong tinitios. Kung kami linalanghad, pakimahirak ang samong balos. Kami naging basura nin kinakban, asin tapok nin gabos sagkod ngunyan. Ini gabos sinusurat ko, bako tanganing supugon kamo, kundi tanganing isip-isipon nindo, bilang mga aki kong urog na namumutan. Igwa man kamo nin 10,000 paratukdo dyan ki Kristo. Alagad saro sanaan sa indong ama, ako an ama nindo dyan ki Kristo Jesus, dahil sa marahay na bareta na itinukdo ko sa indo. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan harani sa gabos na minaapod sa iya. An kagurangnan harani sa gabos na minaapod sa iya. An kagurangnan matano sa gabos niyang palakaw, asin banal sa gabos niyang mga gibo. Harani siya sa gabos na minaapod sa iya, sa gabos na minaapod nin tudok sa puso. An kagurangnan harani sa gabos na minaapod sa iya.
Itinataos niya ang mga kamautan kan mga may pagkatakot sa iya. Dinadangog ang sa indang inagrangay asin tinatabangan. Inaataman nin kagurangnan ang gabos na namumuot sa iya. Alagad ang mga tampalasan sa iyang gagadanon. An kagurangnan harani sa gabos na minaapod sa iya. An sa kunguso mag-uumaw lugod sa kagurangnan. Umawon lugod nin gabos na linalang an sa iyang banal na ngaran. Ngunyan asin sagkod paman. An kagurangnan harani sa gabos na minaapod sa iya. An Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong Sabado, si Jesus nag-agi sa mga uma. An sa iyang mga disipulos nagkurua kan mga uhoy. Pinagpirisi-pisi kan sa indang mga kamot asin kinakan. Nagkapirang mga Pariseo nagsabi sa inda, "Ta daw ta ginigibo ini nindo anda itugot kung Sabado." Sinimbag sinda ni Jesus, "Dai nindo nabasa ang ginibo ni David kan siya asin ang sa iyang mga kairiba nagutom, naglaog sa harong nin Dios, kinuaan mga tinapay na atang, na mga padi sana ang tugot na magkakan. Kinakan niya asin ipinakakan sa iyang mga kairiba. Dangan nagsabi, an aki nin tawo, iyo ang kagurangnan kan Sabado." An marahay na bareta kan sa toong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good morning po. Smile muna bayan. SMB muna tayo. Magayuno na matapos ining simana, pangatugang ining mensahe kan sa tuya pong ebanghelyo, magayuno na pagirumdum sa satuyang pamuhay-buhay. May saro kay itong magbarkada, pinag-remind niya sa iyang barkada, sabi niya, ika ngaya pa di, Domingo ngunya nagtatrabaho ka, nalingawan mo ngaya sutugon, na ipaglihi ang mga aldaw na Domingo. May anong bagang aldaw na itinao sa tuya tanganing magtrabaho? Sarong aldaw is intended for you to take some rest, kasi makapag-umaw sa mahal na Diyos. Haram nindo susimbagkan sa iyang barkada, ay maray ngaya sa Diyos, tamaswerte, natapos niya sa laog nin anom na aldaw sa iyang trabaho. Ako ngaya dai pa, kaya kaipuhan kong magtrabaho. Iyan precisamente ang kahaputan, digdi sa tuyang ebanghelyo mga tugang. Question about working on a Sabbath. Pagtrabaho sa mga aldaw na ipinaglihi. Igwang tulong puntos na magayuno na rumdumunta po. Base mismo sa ginibong kasimbagan kan sa tuyang kagurangnan, duman sa mga naghapot sa iya. Ngata so sa imong mga disipulos, nagpisi kan sa indang mga kamot, asin nagkuro akan mga uhoy, maski aldaw na Sabado na ipinapangalad ang pagibo kaini. Ta ini pinagkukonsideran nindang sarong klase nin pagtrabaho. Ano susimbagkan sa tuyang kagurangnan? Enot, ginamit niya su kasuratan. Jesus made use of scriptures. Dahil nito narumduman, nakan si David, asin sa iyang mga kairiba, nagutom, luminaog sinda sa simbahan, kinarakan ninda, su tinapay, napadi sa naan pwedeng magkakan. Ngunyan kaya, pati sa Kristan, iyo naman. Hain na ito sa Kristan, Reb.
napadi sa na, tapos sa kristan, ang pwedeng magkakan. Oh. Ibig sabihin, saro kan mga implikasyon kay ning mensahe kan sa tuyang kagurangnan na ang human needs, especially that of survival, take precedence over ritual and legal customs. Yan. Nagugutom ka na, dahil ka ng kinao na sarong bula na, matitigba ka na, yaon may pagkaon na bako man para sa imo. So, ibig sabihin, mas dapat maging marahayon kita kaysa maging tama kita sa satuyang buhay. Minsan kaya, mas pinaglalaban tang maging tama kita. Aputong ko daw kamo, papilion ko kamo. Kung papilion po kamo, ano ang mas pipilion mo? To be right or to be kind? Everybody wants to be right. But seldom do we find people na marhahayon, na kind enough na akuon ang mga pagbalo sa iyang buhay. Ngata daw ini, very ironic, ano? So kriminal, o so naakusaran, bako paman palang kriminal. O, may mga photoshoot pa pag-abot, may mga peace sign pa, nagpariritrato pa, so graft and corruption cases filed against this person. Pero so, pobre, para naghabas ki manok, gustong ipriso. Naramduman ko sa sarong korte, may nanghabas man. Manok man sa nangani, so inabas niya, nagutom, kinasuhan, sabi kang judge, ika, magbayad ka. Nagkagaw-kagaw, so akusado, sabi kang akusado, judge, kaya nga nga ako nanghabas, taday akong kwarta. Ngunyan, papabayadon mo ako. yan ang mga ehemplo na minsan, istriktuhod kitang maray sa lay. Now, kung minsan, napapabayaan, taso mas importanteng mga bagay, ang maging kind o maging marahayon sa kapwa. Ikadua, let us also consider, although it was not mentioned in the gospel, but in other account, igwang tinaraman sa tuyang kagurangnan na nagtatao sa tuya ng retrato na sa buhay, it is always important to consider this what we call human dimension kan sa tuyang buhay. Pagiging humanitarian, maski baga ang lay, paggurang na, may mga na-convict, nagurang na, dahil natigpriso for humanitarian consideration. Yan. Kaya anong sabi kan sa tuyang kagurangnan? I desire not sacrifice, but mercy. Dahil ko tigahagad ining mga dulot nindo digdi, kundi ang tigahagad ko iyoan pagkaherat. Kasi para sa satuyang kagurangnan, breaking the rules in order to save life on a Sabbath is of greater importance than strictly keeping the rules but letting needy people die. May sarong lay minister da ka ito. Dahil digdingon yan. Pasiring na digdi sa St. Jude, ma-serve na alas 8, din aga. Pagluwas niya sa harong, pinakaulayan kang kataning sa harong, taso aki, naggehelang, dahil ngaya akong mabayaan ka ini. Baka pwede mo ngaya akong tabangan na ibakal dyan kibulong sa butika para sa sakuyang aki. Aram nindo susimbag da akang lay minister, dahil ka pwede tabangan, tama-serve akong 8 o'clock. Mas pinahalagahan niya sa iyang paglingkod o pag-sirbi sa misa kaysa tabangan itong nangangaipo. Sabi kan sa tuyang kagurangnan, let us remember this, I desire mercy, not sacrifice. Bako si Cha mercy, kundi supagkaherak. Bako ining mga sakripisyo. Congratulations po pala. Si Ma'am Cha, tapos si Ate Mercy, nahiling ko, tinauan ki gold medal. Pangtulo, ining ekspresyon sa ultimong parte kan sa tuyang kagurangnan, na sinabi niya po,
The Son of Man is the Lord of the Sabbath. An aki nintawo, iyo an kagurangnan, kan Sabado. Ibig sabihin, siya po ang kapanoan kan gabos na lay. Asin ano yan? Ining law of love. Kaya bago kita magkangaraturog, inian pag hurup-hurupan ta daw ngunya na aldaw mga tugang. Anong klaseng espiritualidad igwa po kita? Anong klaseng kabanalan igwa kita? Tao, baka kaya we might be living a godless religion. We claim to be Catholics, pero gari dahi kitang Diyos na pinagmimidbid. Dahi kitang Diyos na ipinapamidbid na sarong Diyos na may herakon. Yung ngani, Katoliko, pero kadaklan kan mga Katoliko would adhere or abide by anti-life laws. O arog baga kang divorce, abortion, euthanasia, o yan, burotohon. So mga Katoliko, mga parasimbahon, pero kang tig-introduce sa Kongreso, itong absolute divorce bill, gurustuhon. Ko aram, baka may mga lugo-lugo sa mga agom ninda, kaya pabor ngayon ni sa kuyang diborsyo. Di ba? So kaya magayunon ining pag-atid-atidan ta. Anong klaseng kabanalan ang tig kukugusta sa satuya pong buhay? Kasi nagadon tangon yan, sa satuyang kagurangnan ng grasya, nalugod, mailikay niya po kita. Digdi sa mga pharisaical kind of spirituality na iyo mismo digdi ang pinagkukundinar kan satuyang kagurangnan sa satuyang ibanghel. Amen? Sa ngaran ka naman, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang maako manlugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnan ng atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ang banal na pagdulot, danay na magtao sa mo, kan nakakaligtas na bendisyon, tanganing ang ginigibo sa misteryo, mahaman sa kabagsikan, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa saimong Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, patanos sa sinakakaligtas na lanay asin minsan sa en, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran. Ginibo mo, ang gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tawo, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya ang gabos nangangalasan kan mga bagay, tanganing siring sa namamahala, magin kagurangnan, kan gabos mong linalang. Asin sa tubang, kan darakula mong gibo, padagos na mag-omaw sa imo, huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan gabos na anggeles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw,
sa magayagayang selebrasyon. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimipi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, kaganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos lan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Taini an sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, taini ang kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad, kan mga kasalan, ini ang pag-ibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Francisco, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Espesyal niya itong ipamimbi, an kapahingaloan kan kalag ni Father Bob. Siya asinan gabos na mga gadan, dangan ako sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba, ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos. Ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo. Asinan gabos na mga santos, nakaidtupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mo, si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos, amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan,
sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, Pagdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanon sa oral daw, ikaw mo sa muyang unyan. Asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimipi kami kagurangnan, parasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadaan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, haray paghilinga, ansa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, orasan sa iya ang katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaawhan kamo ning tanda ning katuninongan. Peace be with you. Dugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya,
inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ikabalan kagurangan an makakapano. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nabasog kan dinapay nin langit noon na lamesa, nagaarang na panigunon an samong mga puso, kaining kakanon nin pagkamoot, sagkod na magsibot kami sa paglingkod sa imo, sa samong mga kapwa. Uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Awitin niya to ang Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae. Vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamos, exuliens Filii Hebrae, a te suspiramos, gementes et plentes, in hoc lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, ilus tuus, misericordias oculos, ad nos converte. Et Jesum, benedictum fructum ventris tui, Nobis post hoc exilium ostende, O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Ot digni amor promis nobis Christi. Oremus. Omnipotens sempiternus Deus, vi gloriosi Virginis Matris Mariae, corpus et animam, ut dignum Filii tu habitaculum mi fecem mireretur, Spiritus Sancto, cooperante preparasti, Daut cuius commemoratione et amor, ios via intercessione, ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium magnat semper nobiscum.
just some reminders. Magayon po na tigo-observe tayo ito na after kang communion, we pause in silence. So, siguro mapundo na su choir. So, dikit na oras na silensyo. Pasarom sumunta itong pag-ako niya to kay Kristo sa satuyang mga hawak. So, magpamibi, bako na tikwilon sukataid makiistoryahan. Bako. So, pasarom sumunta su pag-ako sa satuyang kagurangnan. And reminder, sa aga po, kung kang diocesan-wide, last September 2 sa Cathedral, pinag-launch ining Year of Stewardship, digdi po sa satuyang parokya. Sa aga, 9:30 a.m. na misa, ilo-launch naman ining Year of Stewardship. So, kaya imbitado ko po kamo gabos na mag-atindir ka ining nasambit na aktibidad. Digdi po iyan gigibuhon sa satuyang parokya during the 9:30 in the morning na misa, launching kang Year of Stewardship. Salamat po sa gabos na naglingkod sa altar choir, sa mga nagbasa, commentator, mass collectors, sa satuyang ginagalangan na sakristan, siyempre sa satuyang namumutan na diakono, si Reverend Teng. Thank you very much po sa Indo. An kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton asin maherakon sa intersesyon ni Nuestra Señora de Salvacion. Sangaran ka nama, kan aki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa pagkamuot kay Kristo. Salamat Salamat sa sa Diyos. Pagkampon, Virgen de Salvacion, sa muya warasan, ang kaligtasan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ilang mamumuton, Virgen de Salvacion, buhay pauswanon, nilmana dikulnon. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ilaw ka sa langit, ilaw ka sa dagat, ilawi ang buhay, yamong tagalpan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Thank you. See you tomorrow, same time, same place.